Nigo emambia ya rero abanyakenyoro ba Kianyakwara ime y'eward ya Kitutu Central ebunge ya Kitutu Churches South ekaunti ya Kisii nigo babokane rimusu ritindi neye magega yokonyora omobere bw'omosacha omoko ogundete ase ogwesungia ase enyomba yaye. Nigo bono koreng'ana negekori ekio kegenderete kobatiga nomoichano ase etaramanchekana eki keirera okwerusia obomoyo bwaye. Nigo bono barure okoboria gochia ase abanto bonsi, gosanga nabamwabo chingaki bobwate omochando. Omoriki Todiboni Asanya norobotirwe ase enchera y'oboikeranu. Ase ekenyoro kia Nyankwara mwa Musioma ime y'ewodi ya Kitutu Central nigo amagombo abwata inse ase ogosira kw'omosacha oyomo Oyio toka gesungetie engori ase enyomba y'abaibori baye abwo babete bagosira. Getanguru kwa Agnes Moraa na Ngaresi, nkogamba ekenyoro eke iga nomotureti ekenyoro eke kia Nyamirieta. Bono ring'ana eri igo narinyora bono mambia, nkomerana na ise moke omwana oyo osirete, ogocha na egari ogontebia yaya amang'ana a nyomba amaate abeire. Twacha nere igo, Twanyora amaene nabo omwana oyo are nyomba, bono onde taiyo omanyete ekero asirete. Natema koigora etirisa, abaimisu ndiare koigwekana, natema koigora etirisa yasinya, nacha omorangu, nanyora nkoigoka ore, nasoa ime, nasa gocheki kera eroom, ime nyomba narora egento kenge eoil, Ase nikomanya ng'a eoil eye monto ki oretete ya mapema nsa. Bono kokoenda ntaratamboka egento eke kenge eoil, narigereria igoro, narora amagoro y'omonto. Eng'ana eye iga nigo etigete abange nomoichano omonene buna abanyakenyoro. Riangorokwa, omorua momura ominto, omwana oyo omoichano iga oro, onye twasemire buna tora tintakana chioka tu, buna inche ngokwana iga. Amaene, amaene pi, ntomanyeti ng'a inki kiamoriete. Onde taiyo ogotoeresa egesio ekiya, omoruya oye kare ororo, tiga bakoirwa ng'ora, abanto baria babere nyomba, tokomanya ng'a inki bakorete ki, babunete taibo. Naki omwana otari igaitire, korora ng'a mbwekara tiga bono ebirengererio ebi togosinywa ekero biaa biabeire ebinge iga, anga abagoteba bakonywa. Bono oikire gweita, ntogokora kende. Tiga gaki tosabe Nyasae efamiri yaye egenderere ekiagera nabwate efamiri. Gosangana gati y'eamate eye iga nigo nyagosira arorekanete emetienyi ebere yaerire, eng'ana yareta ebimanyererio bi'omobere oye kogunda na gotamanyekana. Oyo bono osirete nomwana one, omwana bw'endugu. Bono engaki torochaine nere omoiso January tarehe sarasini na moja. Gotatiga bono rende nabwate chinka chinyinge, bono ntware komanya ng'ai aberete mono. Taiyo omanyete ing'ana eri, erosoro narwo rwareta amang'ana aya, twacha komanya, okorora ng'a okure amatuko atari make gochia magega aa. Bono omonto bweng'entete kare bono omonto obeire enchera etaiete, etari kororekana buya ere embe. So igo bono rende naki ekio ogokumia nakwo okwo tobwate ake onye kwara seito, na seito abwo bono abanto bamanyire gosira, bono okonyete tokagerete ng'a nomonto oyomo bono tware gotindeka bono iga tomanye goku torakoa, naende otoche amang'ana ande amanyire gotoka ayande. Okoboria ase ogokeyia ebikora bunga buna ebiga anene ase ebinyoro Nigo abanto baboorigwe gosanga kero kende emechando babwate gochia ase abande, erio banyare gokonyeka kero kende gokeyia ebikora binga buna ebiga. Abanto mwatema kwerigereria, mweborie ng'a ngento ki eke, nonya nkende mwasanga nonde, egere onde nabo aragokonye ng'a egento eke ogochia gokora nsa chinde negento ekebe. Tiga rende ngotebia abasae baria bande yai baike bare estage yaye iga gaki ekero mwarorire gose kende kiabeire, tema gokwana mwakonywa ebirengererio. Nabo ogokonywa ebirengererio onde nabo aragotebie, anyore ng'a keria kware gochia gokora kwagetigire. Korwa ase ekenyoro kia Nyankwara mwa Monsioma ime y'ebunge ya Kitutu Chache South, eria nigo nkorokwa Dipon Asanya.